Afrikaans lessons with my cousin. Baie dankie. Baie dankie. No. Baie dankie. Baie dankie. Ja. Ek is lief Afrikaans. Ek Ek is lief Afrikaans. Ek is lief vir Afrikaans praat. Ek is lief vir Afrikaans praat. Ja, wat sê jy? Ek is lief vir Afrikaans praat. Ja. Yeah, that's what I said. Moenie lieg nie. No, ek is liggie. Ek lieg nie. Ek lig nie. Hy kan Afrikaans praat. Hy los het af. My sekund. Hy los het. Los. Ek kan nie. Ek kan nie. Ek kan nie Ek kan nie Afrikaans praat. Ja, jy moet sê. What does that mean? I can't speak Afrikaans. I cannot speak Afrikaans. No, I can't speak Afrikaans. That's what I'm saying. That's what I want to say. Say, dis wat 30 sentence work and you should translate it in Afrikaans, no? In Afrikaans. Yeah. Let's see. Okay. Even if it don't make sense. But yeah, it kind of makes sense. Today was a... Vandaag. I didn't say a word. I said a sentence. Ek is baie geluk, joh. Ja, ek is baie geluk. I'm happy. I am happy. I am so happy today. Yeah. Die cholo sentence. Today ek is baie geluk. Hy sê vandag ek is baie gelukkig vandag. Oh, you start with okay, vandag. Dit is wat kan ons vandag. Moet dan 'n dik gebelle oor vandag. Ek is baie verlig vandag. Ek is baie gelukkig. Ek is baie gelukkig vandag. Ek is baie gelukkig vandag. Enjoy me like a tight. I am learning, Mas. I am learning. So, be patient with me. What did I just say now? Ek is baie gelukkig vandag. Gelukkig. Ja. Vandag. Gelukkig. Ek is baie gelukkig vandag. Ek is baie gelukkig vandag. I got it. Okay, Imagine. Vandag is nie die dag nie. Vandag ja. Sê. Vandag is nie die dag nie. Vandag is nie die dag nie. Say it in English. Vandag is not the day. Today is not the day. But today is not the day. Try that. Yeah, today is not the day. Today is not the day. Yeah, Say it again in Afrikaans. Vandag is nie die dag nie. Oh, vandag is nie die dag nie. Is nie die dag nie. Why is dit vandag is nie die dag nie? Vandag is nie die dag nie. Vandag is nie die dag nie. Is nie, hy. Is nie die dag nie. Is nie. Is nie. Is nie. Why is it is nie? Is nie. Is nie. Is nie. Yeah, wat is die woord? Is nie die dag nie. Vandag is nie die dag nie. Ek is lief vir jou klere. Ek is lief vir jou klere. What does it mean? What is you? What does it mean? Ek is lief vir jou klere. Ek is lief vir jou klere. I love your clothes. Oh, clothes is klere. Yeah. Ek is lief vir jou klere. Maak Okay. skoon die huis. Maak skoon die huis. Clean the house. Yeah. Maak skoon die huis. Okay. Dis my cell phone. That's my cell phone. Die D is my cell phone. is my cell phone. What does that mean? This is my cell phone. So changeable. So That's my cell phone. Because I got it right. Okay. Mm. What else? Oh, hoe oud is jy? Hoe oud is jy? Yeah. Hoe oud is jy? Yeah. No, I don't know what that means. What does it mean? How old are you?
Oh, hoe oud is jy? Hoe oud is Hoe jy? oud is jy? Ja. What En is... wat is dit dan? Waar bly jy? Let me tell you my age. Ek is 2 Wakala ngotwi umntwana. 24 Goed. old. Ay, kuzima. Ek is 24. Ek is 24. Ja, oud. Ek is 24 oud. Ja, oud. Ja, oud. Count from 1 to 20. I know how to do Five. that. I know how to do that. Now do it. It's 1, Ja, 2, ja, 3, ja, 4, ja, 5, ja, 6, ja, 7, ja, 8, ja, 9, ja, 10, ja. 21. Tweede. What is, Ja, de tweede what is, was 11? prima. What is I 11? said 1 to 21. Yeah, what is 11? 11. 11, 12, 13, 14, 14, 14, 15, 15, 15, 16, 17, 17. 17, 18, 19. Wat 19? 19, right? 2 20, 20, 20. 21, 22, Ja, 23, ja, 24, ja, 25, ja, 26, ja, 27, ja. Ja. 28, Ja. then it's then it's what's 9? No, nine. It's Ja, maar dan gewoon. what's 9? 9 is Ja, ge. 9, 29, 30. Ja. Yeah. Do you know you can never feel because you said 21. So I can count in Afrikaans. So that's easy. That's the first thing I learned, to count in Afrikaans. Kan jij een Afrikaans zingen? Sevendelaan. Do you remember Sevendelaan? Ja, but I don't remember the song. Ik heb ook. Vol of jeges is beltig. Sing the African National Anthem. En dan is dat je. Etivans je antwoord geven. Zand. Jan Kaga naam toe. Ik kan het niet Afrikaans. Ngaqala from the start and then. Olos jege geberdes. Wat dit Frans je antwoord geven. Heel high. It's gone. It's finished.